ouver pou dir li, mo ti anvi amenn enn kourt exortasion e mo partaz li sur le Psaume 91. Amen. Me pandan lasemenn, Die dir mwa, David, pa seki twa to anvi dir, me seki mwa mo desid pou dir. Amen. E lerla mo inklinn devan laparol ki Die anvi partaz ar son pep. Mo pa kone a ki sela li pou adrese, me mo panse kan Die parl a son pep, li fer dibien a son pep. Nou ouver nou Labib dan liv 1 Roi, chapitre 17, le verset 5. 1 Roi 17, le verset 5. Amen. Nou tou nou konn listwar de Eli. Amen. Eli ti aparet devan Akab, ti dir li pa pou ena lapli, epi nou pou get listwar ki vinn dan le liv de 1 Roi, chapitre 17, verset 5. Amen. Amen. Combien c'est bon de louer, d'adorer Bondie. Amen. Amen. Vreman kontan trouv kikenn ki fer lefor de venir. Amen. E mo retenir a dir, mo pou zwenn personelman, nou bann serviter de Die, nou pou zwenn sakenn dan bann nouvo taler kouma legliz. Enfin, tout le monde, bien sûr. Me nou pou priye pou sakenn dan nou. Le liv de 1 Roi, chapitre 17, le verset 5. Amen. 1 Roi 17, le verset 5 à 12. Mo lir li, ok? Il partit et fit selon la parole de l'Éternel, et il s'alla s'établir près du torrent de Kérith, qui est en face du Jourdain. Les corbeaux lui apportaient du pain et de la viande le matin, le pain et de la viande le soir, et il buvait de l'eau du torrent. Mais au bout d'un certain temps, le torrent fut à sec. Le verset 7, important, le verset clé ki nou pou koze azordi. Mais au bout d'un certain temps, le torrent fut à sec, car il n'avait point tombé de la pluie dans le pays. Alors la parole de l'Éternel lui fut adressée en ce mot : Lève-toi, va à Sarepta, qui appartient à Sidon, et demeure là. Voici que j'ai ordonné à une femme veuve de te nourrir. Il se leva et s'en alla à Sarepta. Comme il arrivait à l'entrée de la ville, voici, il y avait là une femme veuve qui ramassait du bois. Il l'appela et dit : Va me chercher, je te prie, un peu d'eau dans une vase, afin que je boive. Elle s'en alla chercher, il appela de nouveau et lui dit : Apporte-moi, je te prie, un morceau de pain dans ta main. Et elle répondit : L'Éternel, ton Dieu, est vivant, je n'ai rien de cuit, je n'ai rien qu'une poignée de farine dans un pot et un peu d'huile dans une cruche. Et voici, je ramasse deux morceaux de bois, puis je rentrerai, je préparerai pour moi et pour mon fils, nous mangerons, pardon, après que nous mourrons. Élie lui dit : Ne crains point, rentre, fais comme je te dis, seulement prépare-moi d'abord un petit gâteau et je l'apporterai. Et tu me l'apporteras et tu en feras ensuite pour toi et ton fils. Le verset 14, car ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël : La farine qui est dans ton pot ne manquera point, l'huile qui est dans ta cruche ne diminuera point, jusqu'au jour où l'Éternel fera tomber de la pluie sur la face du sol. Nou dir Die mersi pou so parol. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo remersie twa, Papa, pou to parol. Merci, Seigneur Dieu, pour ta grâce et pour ton amour. Merci, Seigneur Dieu, pour ta bonté, ta fidélité, Papa. Et merci pour chacun d'entre nous qui nous sommes là de ta présence ce matin pour glorifier toi, Papa. Amen, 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 amen. Gloire à Dieu. Une courte élaboration de l'histoire. Amen. Élie était un prophète de Dieu. Ti ariv enn serten moman, zis akoz ki li ti gagn menas, li bizin frir. Kan li frir, mo pa pou rant lor sa bout de listwar, nou tou nou konn listwar. Ariv enn serten moman, li rant dan enn plas ki nou apel enn toran de Kérit. Se enn lakav, ok? Kérit, le mo ebre de Kérit ve dir cutting, setadir koupe, ok? Tou sa bann mo ki mo pe koze la, mo pou vinn lor la enn ti moman. Ki Die anvi parl a nou azordi, mo anvi explik zot enn kiksoz. Ariv enn serten moman, Eli ti dan enn zone de konfor. Nou tou dir konfor. Konfor. Ok. Kan li ti dan sa zone de konfor la, tann mwa bien, pandan 3 an pase, lematin li gagn so manze, li bwar delo ki ti deza la. Leswar li gagn so manze, bann korbo finn amenn lepin, finn amenn laviann, finn donn li. Ok. Ariv enn serten moman, tann mwa bien, le verse 7, toran la finn sek. Nou tou dir sek. Sek. Mo pa kone a ki se mesaz li adrese se matin. Ena boukou bann kikenn dan set sal, zot pe resanti, zot pe pas dan enn dryness, ki mo apel enn version kreol, pe pas dan enn moman sek. Zot pe trouv kiksoz pa pe dekole. E mo pou et fran avek zot, finansierman bloke, ki boukou de bann kikenn ki pe pase se dernie tan. Zot pe trouv bann sitiasion ki spiritiel osi, zot pe trouv zot an plas, zot pe trouv zot pa pe dekole. E seki Lesintespri, Lespri parl a legliz, e Die azordi anvi partaz sa avek zot. Nous sommes des hommes. E nou pe partaz sa avek zot pou ki Die anvi explik zot enn kiksoz. Li ena enn sekre la. Amen. Dan tou laparol de Die, ena de sekre, de mister. E nou, nou bizin al fouye pou nou gagn sa bann mister la, pou nou kapav konpran laprofonder. E Die anvi adres a sakenn dant zot. Boukou dant zot, zot kapav pe dir mintnan, "Me frer, mo pe resanti ki ena enn sirkonstans difisil. Mo pa pe kapav leve, mo pran li spiritiel e mo pran li osi fizik. Frer, mo pa pe kapav leve lematin, mo pa pe kapav priye sa dernie tan la. Wi, mo finn pas dan bann sirkonstans, mo trouv mwa, kouma dir, enn tipe sek. Deziem linstans, frer, finansierman, mo pe trouv mwa dan bann problem. Frer, mo ena zis enn sertenn manze, enn sertenn kiksoz dan mo lavi la, ki pou ariv mwa?" Labonn nouvel, se ke, tann mwa bien, pou sa pa koz okenn troub dan zot panse. Labonn nouvel, se ke Die pa pou les zot koumsa. Met sa sir dan zot leker. Si Die finn pourvwar a Eli, Die kelkepar, li pou osi pourvwar a twa, twa ki la. Ena enn kiksoz ki zot bizin konpran, enn kiksoz ki apel le natirel ek le sirnatirel. Nou bizin konpran ke kan nou viv lor sa later la, nou pa kapav viv avek le natirel. Nou panse, ena defwa nou panse, ke mo pran lexanp. Mo pran lexanp, nou ena enn legliz pou ranze, frer, me kouma nou pou gagn finans? Nou pans li o nivo natirel. Me selman ena enn kiksoz ki apel spiritiel. Nou pa mars par lavi, me nou mars par lafwa. Mo redir, mo anvi zot koz sa avek mwa, parski mesaz la lor la zordi. Nou pa mars par lavi, me nou mars par lafwa. Lafwa, se kwa? Se kan mo pa pe trouv kiksoz arive, mo krwar ki kiksoz la li deza an existans, parski mo ena enn kikenn ki kontrol liniver, li tenir mwa dan so lame. Zot la mem? Amen. Fode pa zot per. Zordi, mo anvi partaz enn tigit avek zot, mo anvi dir zot enn kiksoz azordi. Ena enn rezon kifer to asek. Boukou dimoun dir, "Frer, me kifer mo pe pas dan enn problem?" To asek parski ena enn rezon. E tann mwa bien, mo pou explik twa li. Dan sak kiksoz de to lavi, ena bann letap. Nou apel sa an angle bann level, bann nivo. Ki ke se swa fizik ou spiritiel. Mo pran lexanp, ariv enn sertenn laz, 30 an ou bien gayar, 40 an ou bizin pran bann prekosion, ariv 50 an ou bizin pran plis. Ena bann nivo de lavi, Die protez nou. Amen. Me nou pa fer neglizans. Konpran mwa kot mo pe rod ale, mo pou vini avek zot. Mintnan, seki mo pe anvi azordi partaz avek zot, ena enn kiksoz ki Die anvi revel a sakenn dant nou. Kan Eli ti ariv sa pwin kot delo inn sek, li ti dan enn zone de konfor. Toulezour li gagn manze, toulezour li gagn bwar, li alez. Ariv enn sertenn moman, enn kiksoz fizik ki arive. E kiksoz fizik ki pe ariv ou, demontre ki inn ariv ler mintnan pou kit ou lakav. Spiritielman. Parski tou kiksoz ki ariv fizikman, li pous ou pou rant dan enn lot nivo. Zot pe kapav konpran mwa la? Amen. Zot la mem? Amen. E mo kontan mo trouv zot. Amen. Amen. Ena enn lot nivo ki Die anvi al. Me pou ki sa pe sek zordi, inn ariv ler pou kit set kavern, le toran de Kerit. Kerit, le mo ebre ve dir cutting, ve dir koupe. Parski dan sa kavern la, Die inn tay twa. Dan sa peryod kot nou ti andan la, la, Die inn travay nou. Zot kapav konpran, zot kapav dir wi, zot kapav dir non, me Die inn travay twa. La, to pe kapav pe dir, "Frer, mo pena travay, mo trouv mwa bloke." Atann, sorti dan kav la. Si Die, tann mwa bien, si Die inn avek twa dan enn moman kot pena manze, tann mwa bien, an Mexik, mo pe parl li an zeneral. An Mexik, zot kone kan li ti ena sa problem la, kot bann la ti koumans gard le konfinnman, zot kone ki bann la inn dir an Mexik, bann la inn dir koumsa, si fale nou mor ek koronaviris, me selman donn nou nou manze, bann la pa ti ena manze. Mo krwar, nespa, zot swiv laktialite. Ti ena bann problem parey, me a Moris, ziska ler, nou travay, nou trouve, zot marse, zot al sipermarse, nou letal ankor ranpli. Amen, amen. Parski poukwa? Ena lame Bondie. Zot bizin konpran ki ena lame Bondie. Me selman ena enn lot kiksoz. Lavi pa aret la. Nous sommes au commencement des douleurs. Nou bizin pli prepar nou. E mo anvi partaz sa, mo abitie dir li, bann kikenn dan le minister, si Die fer mwa mont Montagne Trois Mamelles, mo kapav mont Peterhof. Setadir, si mo reysi mont enn sertin oter, Die pou donn mwa ase lafors. Mo pran enn exanp. Pou mo kapav remont Croix Mamelles, ti ena enn zour kot mo bizin al antrenn mwa, mo bizin al mont so kolinn Candos. Die so fason, zot bizin konpran ki Die so fason travay li koumsa. Die pa pou amenn nou dan enn oter enn sel kou, me Die pou form nou tigit par tigit. Parey kouma Moiz, inn form li dan le pale. Kifer a lepok Dezip, Moiz, a lepok Dezip, sel pei ki ti ena ledikasion ki bann la ti pe ekrir. Die inn form li dan sa pale la parski li ti bizin ekrir le cinq livres de la parole. Amen, amen. Ki nou apel an, bann Zwif apel sa le Torah, le cinq premiers livres de la Bible. Se Moiz ki finn ekrir sa. Me si li pa ti ena konesans de Lekritir, kouma li ti pou kapav ekrir sa? Wow! Amen. Zot pe reflesi? Amen. Twa, to'nn pas dan enn sirkonstans difisil e nou pou al gete mintnan kifer ena enn sek, zot pe santi zot a sek, ena enn rezon. E larezon li sinp, ena enn vev ek so zanfan ki pe atann twa. Amen. E larezon li sinp, Die anvi parl ek sa legliz la spesifikman selon le Sintespri. Amen. Nou pe sorti dan enn zone de konfor, inn ariv ler mintnan pou nou bouz, ena boukou, tann mwa bien, kan Eli inn rant dan le pei de Sarepta. Tann mwa bien, zot pou konpran mwa, ma kikenn, donn mwa enn ti moman, mo explik zot sa. Toran de Kerit, Kerit, le mo ebre ve dir cutting, ve dir koupe. Sarepta, le mo ebre ve dir refinery, ve dir ki Die pou Amen, amen. rafermi twa, Die pou pas papie sable avek twa. Setadir ki nou fek pas dan enn sirkonstans, e zordi, tann mwa bien, le gro de se mesaz, se la. Nou sorti dan enn sirkonstans, ena boukou de bann vev ek zot zanfan pre pou mor, ki reprezant ki dan le mond spiritiel, ena boukou de bann kikenn pre pou al perir. Finn ariv enn moman kot nou sek zordi, parski Die inn ariv ler pou tir twa dan to lakav. E mo partaz enn sekre, tou bann kikenn dan le minister, mo'nn deza dir zot sa. Si to anvi ena benediksion dan to lavi, travay pou Bondie. Amen. Se la sours de louvertir finansie. Se la sours de benediksion dan to lavi. Travay pou Bondie. Kan to travay pou Die, ena kiksoz ki arive. To Die pou gard twa sirnatirelman dan to lasante e osi pou gard twa sirnatirelman, finansierman, pou ki to kapav enn benediksion. Amen. Mo terminn lor sa bout la, mo anvi tou dimoun ouver zot panse avek mwa. E nou tou nou abitie dir sa, si mo gard mo panse ferme, li kouma enn parachit, li pa pou servi. Ouver zot panse, konpran mwa kot mo pe rod ale. Nou finn pas dan sa bann leprev la, nou finn pas dan le konfinnman, nou pa finn et touse, Die mirakilezman finn gard nou. Amen, amen. Mintnan nou koumans santi nou, kouma dir, nou anvi fer kiksoz, santi nou sek, nou trouv nou mank kiksoz. Mo pa kone si zot inn deza, kouma dir, gagn agase pou nanye, mo pa kone si zot inn deza gagn sa. Mo pa kone si mo pe koz ek de trwa de personn ki son reel, hein. Mwa mem, mwa, mo pa kone si ena de trwa extrateres, zot pa pe konpran mwa ki mo pe dir. Amen. Je suis humain, mwa osi mo mars lor later, pa krwar kan fer vinn desann lor li, li mars anler, ale. Mo ena lezeprev de lavi, mwa osi mo fer fas a bann sirkonstans. Mwa osi mo ena bann kiksoz, me selman mo anvi dir zot enn zafer. Seki pe tous nou, ena defwa, kan le Sintespri atriste dan nou, li kre bann kiksoz andedan de nou. Fode nou, nou al konpran ki li pe rod dir. Amen, amen. Zot amen? Plizier fwa deza ariv sa. Mo deza, mo pou explik zot kouma sa se pas dan le mond spiritiel. Boukou de fwa, mo deza pe dormi, 1 er dimatin, mo gagn kout kouran. Mo leve, mo pa pe kone ki mo fer. Mo deza, mo dir, lev, pa pe kone ki pou fer, mo deza gagn sa, lev, pa kone ki pou fer. Amen. Lerla, mo pa kone, kan mo pa kone, mo parl an lang. Lerla, nou trouve ki gramatin, ena tel dimoun ena lopital, nou tande, nou pa kone. Ena defwa, le Sintespri azir. Me selman, ena bann moman de dryness, ena bann moman to santi twa sek, parski to pe res to lakav, e to pou res laba lontan, to pou perir. E la, le mesaz ki Die anvi aport a tout le personn, ena enn gro travay a fer dan le mond aktielman. E Die anvi parl a sakenn dantre nou de set legliz. E de kwa, si Eli pa ti al a Sarepta, ki ve dir refinery, setadir ke enn plas kot pou poli twa, pou rann twa kouma efikas, set fam ek so zanfan ti pou mor. Mo relir le verse ki nou fek dir. Eli rantre, Eli dir li koumsela, mo pe gagn swaf. Madam la, ase bon, pena delo. Kel zantiyes, pena delo. Enn lot dimoun dir, ale, sorti la, ale. Lafam vini pran delo, vinn donn li. Zot kone, mo dir zot enn zafer. Leker dimoun, zis Bondie kone. Amen. E dan le Nouveau Testament, li dir nou koumsa, ti ena boukou de veuves an Sarepta. Me kifer Eli finn et adrese avek set fam? Zot la mem? Si Die finn swazir twa isi, boukou dimoun panse, bon, mo pou et fran, ah, Seigneur, they've just downloaded from heaven. Amen. Mo pou et fran avek zot. Boukou pe pran lagras Bondie for granted. Kouma dir sa, li, kouma, mo pou et fran. Premie dimoun ki bizin galoupe pou vinn legliz, se nou bann zanfan Bondie. Amen. Si azordi ou pe res dan ou lakaz, legliz finn ouver, ou ena problem dan ou lavi personel. Oh God, what is happening here? Ou ena problem, mo pa si ou pe tann mwa. Si nou res lakaz, ou pa vinn legliz, azordi tande ki mo ena pou dir. Ou bizin reviz ou lavi. Amen, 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 amen. Amen. Enn pe dir, non? Konfinnman la, sa. Amen. Amen. Me pou mwa, zot vini, premierman, pa akoz frer vinn. Amen. Zot vini akoz zot kontan enn Die ki protez zot, ki gard zot, ki kouver zot, nanye pa'nn ariv zot, parski li tousel ki merit sa loner ek sa laglwar la. E pena personn ki kapav merit sa. Zis sa Die la. Ou'nn kit travay, ou'nn kit tou de kote. Boukou pe asize la, seki Lesintespri inn partaz sa mesaz la, kar zot santi zot sek, sek. Zot pa kone ki fer, me lemesaz li la zordi. Lemesaz li la, se ke inn ariv ler pou to kit, tann mwa bien, dir mo pou aprann enn gran sekre. 5 minit pou termine. Le gran sekre ki to bizin fer, ena bann vev de Sarepta ki pe mor deor ek so zanfan. Eli rantre, Eli rantre kouma enn akter omilie d'enn fim. Madam la dir li koumsa, mo donn twa delo, al kwi enn gato pou mwa. Li dir koumsa, mo pe ramas de bout dibwa, mo pe al alim sa pou enn tigit lafarinn pou mo manze. Mo pou fer sa lafarinn la, kouma mo fini tiam-tiam sa, mo mor. Eli rantre o moman kot enn dimoun pe al mor. E Die pe avoy sak manb de Seal Church. Amen. Kot bann kikenn ki pe al mor. Amen, amen, amen. Réveillez-vous zordi. Amen, amen. Get mwa, zone de confort est partie. Dir bye bye zone de confort. Boukou pa pe dakor, mwa. Amen, amen, amen. Nou telman rantre. Just download that from heaven. Mo bal diri, mo bal lafarinn, mo lakaz, mo bann zafer, mo roti, mo gro pwa, mo bann kiksoz pou mwa. Zot zene, zot gagn fin la. Amen. Zot gagn drwa riye dan kamera, mo pa si gagn drwa riye, me isi, zot gagn drwa riye. Amen. E dan tou le mwa, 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 mwa. Maintenant, il n'y a pas de moi maintenant. Ena boukou de personn pe mor a lopital, legliz. Amen, amen, amen. Ena boukou de bann pov ki pe atann enn dernie bouse manze. Zot pa kone ki ena demin. Kisannla ki pou fer sa? Zot reponn mwa e mo anvi zot reponn mwa. Eski zot krwar ki Die pou desann dan lesiel pou vinn donn sa bann dimoun la manze? Non. Sa non la pa tro konvinkan ditou. Non, non, non. Li enn non konfinnman. Non. Mo parle non konfinnman. Konfinnman, dir bye bye konfinnman. Zot pe realize, zot pe reflesi, ok, se bon. Me realiz enn tipe avek mwa la. Amen. Konbien kikenn dan ladrog? Amen. Zot dir, mo met enn dernie doz. Apre mo gete ki ena. Wow! Amen. E le mesaz, premie mesaz ki Die dir a nou, a mwa, frer Ervin, pou koumanse pou mwa, a bann serviter de Die, a sakenn dantre nou, linn ariv ler dan sa dernie tournan la, sorti dan nou zone de confort. Ena kikenn ki perir, li zis akote de twa. Boukou de fwa nou dir, "Ey, to kone, kan mo gagn letan, mo pou al nouri bann pov an Sid Afrik," me Moris ena. Amen, amen, amen. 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 Enn zour mo fer enn donasion, mo pou avoy sa deor, a lexterier, dimoun pena delo. A Moris ena. Amen. Si nou pa konn tret enn kiksoz nasional, be kifer nou pe rod internasional? Oh, zot la. Amen, amen, amen. Mo sansibiliz zot, mo terminn sur sela, seki Die anvi dir nou, ena boukou kikenn pe perir. Amen. E pa bliye sa verse la ki desann dan mo leker, mo anvi dir zot li. Dieu parl a bann kikenn, tann mwa bien, sa verse la li inportan. Se enn verse de Labib. Dieu parl avek bann kikenn, li dir bann la, bann la dir mwa, kan mo ti malad, zot ti al get mwa. Kan mo ti an prizon, zot ti al get mwa. Kan mo pa ti ena manze, zot get mwa. Kan mo ti ni, zot ti revetir mwa. Tann mwa bien. Bann dimoun la vini dir mwa, "Me Segner, me kan nou ti fer sa pou twa?" Zame nou trouve. Dieu dir, si to'nn fer sa pou enn pou mwa, to'nn fer sa pou mwa. Amen. Bann dimoun la, zot pa'nn konpran ki li pe rod dir. Bann dimoun la, zot pa'nn mem realize dan zot mem ki zot fer dibien indirekteman. E mo anvi azordi ki nou, nou trouv li koumsa, nou bizin koumans fer dibien, dibien la, li bizin vinn direkteman de nou leker. Amen. Mo pa le personn kit sa lasal la, ale akoz frer vinn dir ale bann pov, zot la. Li bizin vinn dan ou leker. Ki servi ou fer li enn fwa, de fwa, apre ou aret fer li? Oh, come on. Zot kontan zot trouv mwa? Amen. Amen, amen. Hey, zot telman trankil, zot telman trankil. Zot telman trankil. Amen. Dieu ena kiksoz ki Dieu inn garde pou ou dan ou lavi. E inn ariv ler mintnan to reach out. Dir, mo bizin ale. Ale. Get Dieu ki dir, ale par tou lemond. Li pa dir reste, li dir, ale par tou lemond e prese labonn nouvel. Dir ale. Ale. Dir ale. Ale. Nou dir ale. Ale. Nou res dan lakaz? Non. Inn ariv ler pou sorti. Parski poukwa? Ena bann vev. Ena bann zanfan ki pou al perir. Ena bann kikenn ki pou al perir laba. Inn ariv ler mintnan pou nou ale e nou al gagn sa bann dimoun. Amen. Mo terminn sur sela. Azordi, nou pou priye, nou pou met nou debout ansam e nou pou priye. E zot kone ki nou pou priye? Nou poz lame lor nou leker, nou pou dir, Segner, tourn mwa e ranpli mo leker pou mo kapav vinn enn serviter swa enn servant de twa ver sa lemond ki pe al tonbe. Amen. E mo panse le pli gran mesaz, le pli gran mesaz ki nou pou kapav demann a Dieu, Segner, ed nou. Mo osi, mo pou priye, mo pa parfe, tann mwa bien, parol la, li aplik a zot e li aplik a mwa. Li koumans par mwa avan. Parski kan laparol li et prese, mo pa zis dir, mo mem mo bizin obeir. Amen. E zordi, mo pou priye, mo osi, Segner, ed mwa pou mo kapav al anver bann kikenn. Al anver, mo pou dir zot fran, mo pa kone poukwa, kapav mo pou dir li dan so letan, dan so moman. Poukwa bann ser pa organize al koz ek sa bann prostitie la? Dan zot mem, zot pa kone ki zot pe fer. Mo pa pe dir atann, atann, pa prese. Mo pa pe dir al deswit la zordi, nek organize. Non, non. Bizin met dan lapriyer parski se enn gro travay sa. Mo pe partaze. Inn ariv ler pou nou sorti, lemond pe bizin de nou. Dir lemond bizin mwa. Lemond bizin mwa. Dir ena enn vev ki pe atann mwa. Ena enn kikenn ki pe atann mwa. E zot sey realize, zordi nou pou fer lapriyer de Eli. Zot sey realize si Eli pa ti al laba sa zour la, Eli ti dir kouma, mo gagn tigit delo, gagn tigit manze, korbo pe vini, mo res la mem. Zot kone ki ti pou arive? Lavi d'enn dimoun ti pou perdi. E zordi, Dieu anvi ki nou al vinn bann sover dam. Sa enn amen konfinman. Gloire à Dieu, mo dir zot mersi. Ah, zot pa koz ar mwa, mo dir zot, zot pa koz ar mwa. Amen, amen. Amen. Mo anvi tann zot dir enn amen. Amen. Dieu pa pe rod ni lor ni larzan, tousala apartenir a li. Nou pa pe koz enn mesaz de rises. To pos pou ranpli, done, ranpli to pos, to ouver, biye pou tonbe. Ki serti to ena biye tonbe, to rat tou seki to bizin fer pou sap lavi de bann dimoun. Frer, mo pena kas, pa kas, mo pa pe koz kas, mo pe koz ou. Amen. Konbien tan ou pa pou res, pardon, konbien tan ou pou res pa fer nanye? Frer, mo pa kapav al lopital, ena lezot plas pou ale. Amen. Ena prizon. Ena dan bis. Mintnan ena metro. Ena bann zenn delinkan. Ena bann fi, 15 an, 16 an, zot deroute konpletman. Parski zot paran pa'nn pran swin, zot pa antour zot. Zot vinn de bann broken family, bann fami ki kase. E dan tout lorganizasion ki legliz inn fer, eski zot pre pou donn enn koudme? Amen. Frer, mo pa kapav, mo bloke dan travay. Me nou pe ale la, eski ou kapav finans omwin enn dekti manze? Apre sa, ou pe partisipe. Eski azordi nou kapav dir koumsa, ok frer, les konfinnman, tou zafer fini vinn normal, frer, nou pou ale, nou pou al lopital. Nou rant dan lopital, nou donn Labib, nou donn enn kikenn enn boutey delo, nou donn enn kiksoz, nou al dan mantal, nou ena kiksoz a fer. Amen, amen, amen. Dieu parle à cette église e mo resanti enn kiksoz dan mo leker, la tristesse du Saint-Esprit. Pa anver zot, pa anver zot, pa zot, non. La tristesse du Saint-Esprit kot legliz nepli pe azir kouma bizin azir. Pa legliz isi, pa la tristesse, me selman anver le corps de Christ. Nous sommes dans le dernier tournant. Please. Please. E mo redir, se pa enn roz dan zot zardin, mwa mo bizin aprann ankor. Amen, amen. Si nou pa'nn ale, se letan mwa mo bizin ale, se letan zot, zot bizin, nou tou le personn nou bizin ale. Tan de personn pe perir. Please. Zot kone komie fami pe soufer. Komie kikenn dan ladrog. Komie personn dan ladrog, enn kikenn dan ladrog, li fini enn fami konpletman. Si omwin set personn tande ke Zezi Kris kontan twa, ka dir twa la. Amen. Pena gran, gran kiksoz. Mo pa dir zot al ekrir gran, gran resi pou al dir enn dimoun. Me at least nek trap lame enn kikenn, nek dir li koumsa la. Ena enn lespwar. Amen, amen. Ena enn semin. Ena enn kikenn ki kapav tir twa la kot to ete, so nom se Zezi Kris. Eski nou kapav fer set priyer? Amen. Sinser. Seki ti la vandredi, Dieu est près de ceux qui cherchent lui sincèrement. Amen. E nou pou koste avek Die. E nou pou demann li enn lapriyer monte ver li. Segner, mo demann twa, Segner Die, donn mwa sa lafors la, pou nou kapav al anver sa bann kikenn ki pe perir. Aleluya. Amen. Nou fer li se swar, se matin. Amen. Nou fer li de tou nou leker. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, Segner, mo vinn devan twa, Segner Die, mersi, Papa, pou to lagras, to lamour, Papa. Mo le loue twa, Segner Die, Papa, pou sakenn dant nou, Segner Die. Aide-nous à faire ta volonté, Papa. E mo glorifie twa, Segner Die, Papa, pou to lagras e to labenediksion, Segner Die. Shaka Baba, la Seigneur notre Dieu, nous voulons prier, nous te demandons de la grâce. Chacun vraiment, chaque peuple qui est là ce matin, notre Dieu, c'est pas un instrument qui vraiment me met à la disposition. Seigneur Dieu, servi cette église, servi ce peuple-là, Seigneur Dieu, pou nou kapav al fer à ta volonté, pas notre volonté, Seigneur. Seigneur, beaucoup vraiment, Seigneur Dieu, la vie est à sec, mon Dieu. Beaucoup de personnes qui ont perdu ce goût de feu, de flamme, cette puissance dans notre la vie, Seigneur, mon Dieu. Vu qu'il passe par un moment difficile, beaucoup de monde qui vit dans l'inquiétude, l'inquiétude de la vie, l'inquiétude de la santé, l'inquiétude de finances, l'inquiétude de la nourriture. Seigneur Dieu, maintenant le moment vient d'arriver, Seigneur, pour montrer, Seigneur Dieu, maintenant, bann personn ki bizin de nou, Seigneur Dieu, pe atann enn lame, pe atann enn zepol, pe atann enn konsey, mon Dieu. Combien de foyers dans la grande difficulté, Seigneur? Combien de familles dans les grandes difficultés, Seigneur? Combien de personnes, zot lasante dans les grandes difficultés, Seigneur? Combien de personnes dans l'ignorance pe viv e pe fer d'une façon ki zot vreman, ki zot mem, zot pa kone ki zot pe fer? Seigneur, mon Dieu, et voici, nous demandons au peuple, Seigneur, prépare ce peuple, prépare cette église, pou ki sa legliz la, li vreman, Seigneur, li akonplir la mision ki to finn donn li, Seigneur Dieu. Comme dans l'évangile de Matthieu 28, to dir, allez dans le monde entier, al pres cette bonne nouvelle, cet évangile. Seigneur, la bonne nouvelle ki touzour, li kontinielman prese, anonse a bann personn ki dan les grandes difficultés, Seigneur. Parski, Seigneur Dieu, finn fini donn nou tou le mwayin neseser pou nou servi, pou ki nou sov bann zam. Oh Seigneur Dieu, Papa, mo beni twa. Seigneur, ton retour li pros. Donn nou sa lafors, sa kouraz la. Donn nou sa lamour la pou al travay lor terin, mon Dieu, parski vreman levanzil bizin kontinielman pres de laverite, Seigneur. Pres la rezireksion de Kris. Pres le retour du Christ. Pres lamour de Zezi-Kris, Seigneur. Papa, mo priye twa pou sa legliz la, mon Dieu, Seigneur. Amenn sa legliz la mem dan to lebra, dan to lame, Seigneur. E distribie sa pep la, Seigneur. Distribie sakenn zot travay. Distribie sakenn zot responsabilite, distribie sakenn so devwar ki li ena, Seigneur Dieu, vizavi de twa e vizavi de so prosin, Seigneur. Papa, mo le beni twa dan le nom de Jésus. Mo le loue, mo le glorifie twa dan le nom de Jésus. Seigneur, nou pa le viv pou noumem, Seigneur Dieu, parski nou pe viv dan le dernie tournan, Seigneur. Nou pa le viv pou noumem, nou pa le viv pou nou lintere, nou pa le viv selman pou nou vant, nou pa le viv selman pou laprogresion, pou nou fami, Seigneur Dieu. Me ena dot personn ki vreman bizin ankor vreman, Seigneur, plis seki noumem nou pe panse. Lot bizin lavi mem, Seigneur. Malgre ki li vivan, li deza mor, parski li pa konn twa, Seigneur. Papa, mo priye twa dan le nom de Jésus. À toi l'honneur, la gloire, la puissance. Merci notre Dieu. Merci Jésus-Christ. Les nou glorifie. Lasoufrans de Zezi-Kris lor lakrwa li kelke soz difisil pou konpran. So bann kamarad finn trair li, bannla finn aret li e kondann li amor alor ki li ti inosan. Bannla finn bat li e linn gagn kout fwet. Enn kouronn depinn lor so latet, linn sarye so lakrwa avek douler ziska Golgota. Pandan tou long so traze, dimoun ti pe bat li, maltret li, kras lor li. Me Zezi pa'nn regard an aryer. Okontrer, linn kontigne avanse. Zezi ti kapav evit lakrwa, fer dife tonbe depi dan lesiel, ouswa ordonn so bann anz vinn sekour li. Me Zezi pa ti interese pou sov limem, me li ti pe fer tousala pou sov twa. Sak detay de Zezi so sakrifis ti form parti di plan parfe de Die pou rapros twa de li. Si zordi to'nn ekout sa mesaz la, kone ki Die kontan twa, to ena valer pou li, e li ena enn plan merveye pou twa. Zis repet sa lapriyer la avek mwa. Fer li de tou to leker. Dir, Segner Zezi, mo vinn devan twa, kouma mo ete. Pardonn mwa mo bann fot, pardonn mwa mo bann erer. Apartir zordi, mo rekonet ki to le Fis di Die vivan, to'nn vinn lor later, to'nn donn to lavi pou mwa lor lakrwa. Mo aksepte twa kom Segner e mo Sover personel. Vinn abit dan mo leker. Mo fer de twa mo Segner e mo Sover. Apartir zordi, sak segonn mo lavi inn apartenir a twa. Apartir zordi e pou leternite, mo rekonet ki mo enn zanfan Bondie. Mo dir twa mersi Zezi, to kontan mwa. Mersi Papa e mersi Sintespri. Alelouya, mo donn twa tou sak parti de momem. Si to'nn fer sa lapriyer de tou to leker, nou anvi priye pou twa. Vinn zwenn avek nou. Legliz Seal Church, Glen Park, Vacoas. Ou sinon, trouv enn legliz ki pli pre de se twa, kot bannla kapav priye pou twa, ankadre twa e montre twa lamour de Die. Sois béni dans le nom de Jésus. À bientôt.